Bonzour e bienveni dan Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Lepep ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bai Habib, connecting Mauritians around the world. Bonzour, ou plito bon apremidi, e an se dimans, le 25 out, bienveni lor mauradio.com, dan nou lemision Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World. E biensir, ou bizin, ou rapel nou, ou koz lor ninport ki size ki interpel nou. E nou pou fer enn ti komanter de tanzantan. Nou fer enn ti intervansion, zis pou, apre le dernie mo pou touzour avek ou. E vwala, e nou pou ena osi enn rapel des grands titres de la presse étrangère, de la presse locale, nou pou gagn diran lemision, diran sa 2 er tan ki nou pou ansam. E revi de la semenn, nou pa pe fer li parski nou pe vinn avek enn bann aranzman, e apartir lasemenn prosenn, san dout, enn vandredi, kot nou pou fer enn analiz de la semenn. E donk, nou ena deza enn lapel. Be, nou pran enn lapel, nou pran enn lapel imediatman. Alo? Alo, wi, bonzour. Bonzour, se Patrick de Beau Bassin, Bai Habib. Yes. Mo espere ou an bonn sante. Pa telman, me anfin, nou la, sa va. Enn ti zafer mo ti anvi dir lor misie Nan Sivaramen, ki dir dan enn emision Dekriptaz, ki bann soz, bann rezistans ek alternativ, inn perdi zot ideolozi kan zot inn rant laba. Mo panse plito li ki perdi so ideolozi kan li vann so lam ar diab, Bai Habib. Mersi, Bai Habib. Mersi, mo pa pou al fer enn komanter, li res kanmem enn ami, enn ansien, anfin, enn koleg, enn konfrer plito. Me selman Nan Sivaramen bizin fer atansion kan li fer bann tez parey. Nous ne sommes pas aux États-Unis ni à Washington, mon cher Nad. Ou bizin konpran ki ideolozi ki li perdi kan li, si Tariq Masih MSM, si Rezistans ek Alternativ ti al mars avek MSM. Lerla ki ou ti dir li ti dan so ideolozi, ou selman krwar ki MSM pli sosialis, pli lagos ki Parti Travayis e le MMM. E ou pe imazine, misie la, avek tou le respe e tou le zamitie, me la ou fer fos rout, me anfin, se pa grav. Nou ena enn lot apel. Alo? Wi, bonzour. Bonzour. Olivier, Olivier. Pardon? Wi. Wi, mo ti anvi intervenir lor enn zafer konsernan Père Grégoire, Jocelyn Grégoire. Nou bann, si mo kapav permet mwa dir, bann katolik, nou trouv sa bien drol, ki Père Grégoire finn fer enn lanons, enn konser spiritiel, avek an fon, enn background avek enn soley, e kouler oranz, pe invit plizier dimoun, pe invit plizier artis. Mo trouv sa bien, bien insiltan, ki mem le Père Grégoire finn reponn, li dir li ki bizin fer so mea culpa. Mo dir pa nou pran la kominote katolik. katolik pou bann inbesil. Se sa lavey de leleksion pou vini, pou fer bann zafer parey, pou insit bann dimoun, kot enn fwa li finn deza fer dimoun leve pou aplodi Premie Minis, e lot fwa, mo panse ki ti an 2010, kot li fer dimoun ki sekreter, me ankouraze tou. Seki li fer, Jocelyn Grégoire, li fer, swa li fer politik pou sa, swa li tou sinpleman, pa trete avek larelizion. Larealite, tou bann dimoun, pa inikman bann katolik. Voilà, mersi. Voilà, no problem, nou, sa nou devwar, sa nou obligasion, sa nou responsabilite, e mo dir ar ou ki dan enn eleksion, le Per Grégoire, ki mo konn li tre bien, limem, li ti dir ki vote avek leker, e nou kone ki so mo dord a sa moman la pa pase, e si zame li donn enn mo dord vot MSM, be mwa, mo swet boukou bann dimoun de fwa kretienn, be mo pa trouve ki manier zot pou ekout Per Grégoire pou al vot MSM. E donk, nou ena enn lot apel. Alo? Alo, Bhai Habib? Wi? Wa aleykoum salam. Kouma ye, Bhai Habib? Sa va, sa va. Ou lasante, kouma ye? Lasante, me bat-bate, sa fer 5 er ditan, se pa fasil ditou. Wi, mo kone, mo kone, ale, nou ekout. Wi, Bhai Habib, mo vinn donn mo lopinion. Minis Kalitin pe dir koumsa, ena enn problem lor poul. La, ena enn problem lor poul. Poul pa pe gagne, bizin inporte depi deor. Me Bhai Habib, ena enn zafer ladan. Moris, ou kone nou poul, li enn lot kalite, ou kone nou manz enn poul fre. Aster sa poul ki pe vini depi deor la, nou pa kone si pa sa poul la ki halal, li pa halal, ou pe konpran? Me mwa, mo trouve ki se enn sa. Ki ve dir, la, enn zafer ki mo nerve souvan, enn plato dize, sa ve dir, mo li enn plato dize ki 350 roupi. E kouma li kapav sa kantite la koumsa, sa pri la? Ou pe konpran? Apre, deziem pwin, ki pe gagn traka, konsernan miting Quatre Bornes, ki pe gagn ena de trwa orater, pa'nn koze, pa isi, pa laba. Mo ti pou dir, met zot dan zot minister. Pa vinn gagn traka si pa Paul Père Jacques, ki fer miting Quatre Bornes, pa ki zafer, ou pe konpran, Bhai Habib? Ale, mersi boukou. Mersi boukou. Mo zis dir, misie Kalichurn, e ena enn koze ki enn dimoun inn dir mwa lot zour, pena poul, pe bizin inporte, mo espere nou pa inport li depi Brezil, e le kou de fret, ki kantite pou ete enn. Dezieman, boukou bann pei, bann gran pei, bann gran prodikter, zot fer dumping. Seki bon la, zot avoy sa lor bann marse arab, bann marse kot ena kas, tre reminerater, e bann ki enpe mwin bon, sa enn apel dumping komersial. E nou espere pa ariv sa. E mo dir, enn kamarad yer pe fer joke, li dir mwa pena poul, pena dizef, li dir mwa, me selman ankor ena kok, parski kok inn rant dan baskour avek MSM e avek ML, avek ML, ena enn apel ML, enn apel MP, enn apel PM, eski ena enn lot ki apel PN, Parti Noter. Donk, alor, vwala, mo espere ki bann konsomater pou pas enn peryod difisil, bien antandi, hein. E bann zafer, e 14 roupi, enn dizef pena plas pe vann, kote. Donk, nou ena enn lot apel. Donk, seki mo pe dir ou, ena, yer mo ti al kot enn marsan legim, e pre kot mo reste, e enn madam pe dir, li pe aste so bann prodwi, prodwi legim lokal, et cetera, et cetera. Ena ki inporte tou. E li pe dir, me tou kiksoz pe monte, sa kantite la, bann zafer la pe monte, lavi ti ser, terib. Lerla enn lot dimoun dir li, madam, lavi inn ser boukou, boukou. Sel kiksoz ki pou bon marse dan Moris, se kan ou vot. Kan ou al vote, sa vot la, li finn koumanse, ena fwa li aplodi, ena fwa li lor ipotek, ena fwa li pa pou pey, li pa pou donn sa, pou nou promet. Nou ena lot apel. Alo? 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 Wi, ou bien koze, mon ami. Pardon? Wi, depak de Saint-Pierre, koze, mon ami, koze ou. Enn lopital sink etwal ouver Baie Habib. Inn ouver sa pou tou bann lepep morisien, e inn ouver sa pou tou bann dimoun. Popilasion, pena kominote, pena kouler, pena nanye. Mo bien kontan, felisitasion, enn lopital sink etwal. Mo dir ou, kan get sa, mo dir dan pei deor, mo dir klinik an deor. Deziem zafer, ou pale Baie Habib, dan Moris Baie Habib, inn gagn 10 an de sela. Tou dimoun ki ena tabazi, ki ena enn shop, ena enn laboutik, ena enn ti biznes, ena enn ti shop, inn gagn 10 an de sela. Gouvernman pa pran kas ditou. Kan ti pas enn lalwa, pena pou pey nanye. Ni sekirite, ni nanye sa. Apre sa, ena Souder Godwin, Premie Minis, inn donn 100 000 roupi Covid-19, tou bann biznes ki gagn problem, ki gagn soz, bann travay, inn donn zot 100 000 roupi san lintere. Sa, deziem zafer. Trwaziem zafer, Baie Habib pou fini. Ena Navarre Marie ti vinn dan radio, ti vinn fer enn konferans de pres, li dir ou koumsa, mwa, mo enn zenn, lezenn MMM. Baie Habib, ou trouv sa, lezenn MMM, Baie Habib, li ena 65 an, li pe reprezant lezenn. E ena lot kandida travay, li dan radio. Li apel soz, li apel Baboolal. Li ena 40 pa lane, li dir ou, li enn lezenn travayis, li dir ou, pou pas enn lalwa anti-transfer dan Moris. Me koumsa, mem ki travayis, kouma dan PMSD, li PMSD zordi, li refer enn nouvo parti, e li adere dan MMM sa. Trwaziem zafer, mo dir ou, Baie Habib, adan Zanis, mo trouv li fer kanpagn dan Terre Pit, li fer enn koloni verze. Baie Habib, kanpagn dan enn koloni, li donn bann zanfan lekol, li pas dan sink karos sa, ou pe fer kanpagn lor la, hein, ou mem 400 bann eli Berande, ou fer ou enn tour Moris pou fer ou eli. E mo pa kone si pa sa pa pou eli, hein, kat fwa li perdi eleksion sa. Apre sa, li dir ou sa, bann madam bizin sakrifie dan MMM. Li pa ti kapav sakrifie Navarre Marie, pa la, Ajay Ganesh pa dan la, pa Modi pa dan la, tou sa pa dan la sa, li pa bizin sakrifie, li pa bizin enn madam kouma Sheila Navarre Marie, pe gaz dan MMM, pa la. Se onte sa, se fer plas pou madam. Lot kote laba, ou trouv sa la, pe dir ou enn lezenn, ou trouv 65 an lezenn, non? E si ou pe 40 bann ane, ou trouv lezenn dan travay tou. E bann lezenn, bann zenn, bann ki la, get kouma PMSD, se dimoun ki ladan. Get pa vinn la, responsab parti la, me tou nouvo dimoun la, Baie Habib. E tire met trop. Voilà, merci beaucoup, Deepak. Mo krwar ou trouv amwatie, oubien ou lizie, ou viziel, li selektif. Mo krwar ki pa vinn anplante dan 25 an. Mo krwar ki pa vinn anplante dan 25 an. E mon ami Ivan ena 30 an, e mo kapav donn lalis bann dimoun ki ena, li pa enn problem laz. Li enn problem ki nou bizin fer enn melanz. Si ou get dan football, dan bien defwa, ena enn melanz. Bizin ena bann lexperyans de vie, la sagesse de vie, la fougue de la jeunesse, e pou bizin enn balance. E mo panse tou bann alians, zot lobzektif se fer sa. E si ou krwar ki tou bann zenn ki ena dan MSM, me bravo, ou lizie, mo krwar pena problem, ou res pre ek lopital Moka, me al fer letour laba, mon ami, nou pran lot apel. Alo? Alo? Wi, alo, bonzour, Baie Habib. Bonzour, kan ou ena laligne, silvouple. Bon dimans, bon dimans a ou. Bon dimans. E bonzour, tou bann oditer, sa bien, nou finn gagn enn gouvernman ki pe donn boukou larzan, pe tir boukou larzan dan lepos, pe tir boukou dan lepos drwat, pe met dan lepos gos. Pe met tou dan sertenn sitiasion. E kot dezieman, nou finn trouve ki depi le 1er me, pa finn ena okenn mezir ki finn anonse par sa gouvernman la, bann, apar donn larzan, pena okenn mezir azordi ki sa gouvernman la finn amene. Zot pe dir koumsa ki Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat pe fer tou sort kalite demagozi. Me ole ou pa le, sa trwa parti la, nou dakor, pa dakor, zot finn vinn avek bann mezir. Me kot bann mezir MSM, PMSD? Zordi nou bizin dir MSM, PMSD, kot nou finn trouve, finn nom Misie Adrien Duval, finn nom li dan parlman, kot so papa pena mem ladesans travers sa lemisik la pou al lot kote, pou dir fransman ki li konte li ek MSM. Tousala pou mo dir ou ki, kan nou get bien lasitiasion aktiel, PMSD finn pran so elektora pou bann inbesil, MSM pe sey fer aksepte PMSD dan so elektora, me eski ena elektora zordi zour, kan nou trouve ki zot pe kasiet nou kiksoz? Pe Adrien Hervé, kan zot pe dir, ni Navin, ni parti, ni pa, me nou trouve ki sa bann parti, enn parti tradisionel kouma Parti Travayis, enn parti tradisionel kouma MMM, ek enn nouvo parti, Nouvo Demokrat, ki finn rant an alians ar zot, e la mo tann dir osi Rezistans ek Alternativ, finn amenn bann mezir, finn amenn 20 mezir for, e mo panse ki pou ena mezir ankor, me zordi zour, nou pa trouv nanye de konkre avek sa lalians MSM, PMSD la. Kan nou Voilà, efektivman, ena bann propozision ki fer le 1er me, 20 propozision, divize an plizier sapit, ena reform elektoral, ena le sosial, ena lekonomi, ena kantite bann sapit ladan, e ce sont des propositions. E kan zot pe koz demagozi, be ekout, le 1er me, zot finn fer sa bann propozision la. E pa ti ena okenn perspektiv ki eleksion pou vini dan enn mwa ou dan de mwa. Par kont, seki zot, zot pe fer avek larzan piblik, avek fon piblik, donn bann ogmantasion, fer linflasion monte ankor plis, pri vinn pli ser, lavi vinn pli ser. E zot, zot pe tir dan pos gos, kouma pou dir, pe met dan pos drwat, tir dan pos drwat, pe avoy dan pos deryer, kouma nou dir, e pe tir depi dan pos deryer, pe avoy dan pos kokin. E ki zot pe rakonte? Zot pe ena demagozi, zot pa, se zot ki pe fer demagozi. A lavey de eleksion, ou kone kan pou ena eleksion, koumans anonse pou ena restriktirasion salaryal. La, mo trouv bann sindikalis finn dir dan lagazet zordi ki sa restriktirasion salaryal la, se enn zafer ki pa bon. Efektivman, be, ena, anfin, ou kone ki mo pe dir ou, ena enn ta problem, me ki ou pe fer? Eski ou pa pe fer demagozi? Anplis, ou pe finans ou kanpagn elektoral avek fon piblik. Ala mo pou dir li. Dir bann la, gete ki nou fer dan lalwa, non, dan zot lame, mo pe dir ou pe finans ou kanpagn elektoral avek larzan piblik. Vinn demann mwa. Parski kan ou pe fer sa la, ou pa pe servi larzan piblik. Li, li pe dir ou ki vwala so manifest, le 20 pwin ki li site, avek letan li fer, li finn so program, so manifest elektoral. Il n'y a pas une question de démagogie. Nou ena enn lot apel. Alo? Alo? Wi, Habib, bon apremidi, Richard, vilaz Cascavelle. Wi, Richard de Cascavelle, wi. Enn ti presizion lor Per Jocelyn Grégoire. Jocelyn Grégoire est de foi catholique et non pas de foi chrétienne. Voilà, mon ami. Bonne émission. Mersi pou set, me mwa, mo pa, kapav mo fer erer, me mo pa kler, parski ena pa mo tann, anfin, pa grav. Ou ki kone, ou explike, ale, kone. Rien à voir avec ça, mais une petite précision que il est de foi catholique. D'accord ? Dakor. Se tou? Vwala, ti ena zis enn presizion. Be, mersi boukou a misie Richard. E mo pa kone, kapav mo dir mwa ki de fwa kretien, kapav mo dir, me mo kone, li katolik, hein, li pa enn lot brans de, enn lot lekol, enn lot seksion, nou kapav dir, de lansam de fwa kretienn, setadir ena katolik, ena advantis, ena protestan, ena, dakor, misie Richard, mersi pou set presizion. Donk, ki nou ti pe dir, nou ti pe dir efektivman ki ant lademagozi, ant bann promes elektoral fos, bann promes elektoral ki ou kone ki fos, misie Albert Collendavelloo, mo ti poz li lakestion alepok, Mo dir li, be ou pe dir ou donn 24/7 delo. Eski ou ena sifizaman de kaptaz delo? Eski ou ena sifizaman de bann rezervwar de servis, kouma dir, ou trouve ron an ros la, hein, kot la, li fo ki rezervwar, li vinn ladan, e lerla, apartir la, li vinn. Eski ou ena sifizaman bann tiyo fini repare? Eski ou kapav garanti ki avan 5 an, ou pou fini fer nou gagn delo 24/7? Manti! Mwa, depi ler, ziska ler, dan Curepipe, kot mo reste, be delo ti aret koule 9 er, 9 er, me li ankor aret koule 9 er mem. Me ki 24/7 to pe rakonte? E lor la, nou pey dan tax 3, pa konbien poursan nou peye, lor lesans nou peye, lor diferan zafer nou peye, ki pou sipozeman finans le gro proze, non? Le gro proze de 24/7. Ki'nn ariv drin? Ou kone konbien kas nou met dan drin? Pa pou konstrir drin, pa pou repar drin, pa pou reamenaz drin. Non, li al dan drin mem. Li koule, li ale. Li rant dan enn pos kelkepar. Li rant dan enn pos kelkepar. Mo pa kone kot sa, si mo ti kone, mo ti pou enn, mo ti pou sef de lapolis. Me seki mo pe dir ou ki efektivman, zot ki fer enn ta promes elektoral e zot inn fer bann Bangladez vote. Ena dimoun dir mwa ki to kas tou. Mo'nn deza koz ek enn Bangladez, pou dir li, vote karte, han, han, paisa milte, li riye. Me bann la gagn kas. E la, sa kou la, mo'nn tann dir, mo espere ki gouvernman a, mo pa kone si fer enn kominike par la, ki, pou le moman, inn restreindre drastikman le rekritman, linportasion de la mindev ki sorti Bangladesh. Enn madam ki dir mwa sa, e li ena enn demann li fer pou gagn enn dimoun ki vey so enn gard malad, ki pa pe gagne, travay lindi, res kot li, travay samdi, dimans, et cetera. E li dir mwa ki li pe gagne, li pe gagn difikilte. Alor, eski vreman le gouvernman morisien, li pran la desizion pou restreindre le rekritman de Bangladez? Si c'est le cas, est-ce que cette restriction ou bien cette limitation ou bien cette interdiction temporaire, il est vrai, li aplik egalman pou bann dimoun ki sorti dan Nepal, ou bann dimoun ki sorti dan Lind, partikilierman Andhra Pradesh, et cetera. Eski li aplik pou tou, li aplik pou bann travayer sorti an Chine? Mo pa kone, mwa. E reponn nou, mwa, mo pa kone, mwa. Eski zot per ki bann Bangladez ki fer larevolision kont zot, zot inn ranvers zot gouvernman diktatoryal? E resaman, eski zot inn montre Morisien kouma fer sa? Eski zot inn kone ki bann Bangladez pou pran zot kas, me li pa pou zot gouvernman? Quelle est la raison? Quelle est la raison? Eski ena enn problem saniter? Me dan Lind osi ena enn ta problem saniter. Dan Lasinn, partou, e dan Lasinn, ti ena boukou ki sorti laba, hein. Me explik nou enn kou, gagn kouraz zot. Vinn explik a lapopilasion poukwa. Donn bann argiman rasionel. Pa vinn kasiet. Dir nou, eski lemem sitiasion pou aplike pou tou lezot travayer ki sorti dan Sid-Es aziatik? Fer mwa kone, mo ti anvi kone. Si ou pa pou dir, be mo gagn drwa fer bann konklizion, e lepep gagn drwa tir so prop konklizion, e li pou demande, me poukwa le Bangladez e poukwa pa le Nepale? Explik mwa. Vwala. E nou kone ki ver 1 er edmi nou pou gagn, nou pa ankor gagn Yolita pou rapel le tit de la presse étrangère, e nou kone ki ena boukou koze pe deroule lor kan pou ena eleksion. E mo pena boul kristal, me mo tann boukou dimoun pe koz sa dan diferan milie ki aparaman avan le 9 oktob, pa bizin obligatwarman avan, me ena dimoun pe dir petet lavey, petet de zour avan, e li pou disoud parlman, e pa pou ena eleksion parti, biensir, e eleksion zeneral kapav fer an novam, ena pe dir le 7 novam, ena pe dir le 17 novam, e mwa mo panse ki kapav fer le 30 novam. Ou kone, le 30 novam, mo aniverser, kapav fer sa zour la, enn zour. Donk, seki mo pe dir ki ena boukou koze pe ale partou kot ou ale, sa mem kestion ki pe koze. Ena osi boukou de preokipasion an term os de pri, an term kas ki li donn nou, komie ladan fini rerant kot li an form de tax. E mo rapel, kan Pravind Kumar Jugnauth ti dan lopozision ant 2005 a 2010, mo ti pe travay dan Top FM, mo ti pe fer Hard Talk. E plizier fwa li vini e li dir mwa, TVA, se enn tax exazere lor bann dimoun a feb reveni. Bann fami a feb reveni, TVA, se enn tax dir, hard, e li ti dir sa, li abitie dir sa. Me kan li ti dan lopozision, li ti pe dir sa. Mintnan ki li dan pouvwar depi 10 an, be, mo pa pe trouve mwa ki li bes tax lor isi, li ti avoir laba. Okontrer, li fer tax la, bann lezot tax, li miltipliye le tax, e pli grav ankor, kan ou pa kontrol, ou pena kontrol lor pri, kan inportasion e so cost, so bidze ogmante, parski ou roupi devalie, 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 li ankor pli gro krim kont bann dimoun a feb reveni. Vwala, nou pran lot apel. Alo, wi? Bonzour. Lor ki? Tiket bis? Ah, 19. Ale, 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 19, ale, koze, sorry, mo pa tann ou bien, hein, parski mo ena mo laparey dan mo zorey, mo pa tro tann li. Ale, koze ou, koze, koze. Allez-y. Mersi, sorry, hein, mo pe koz, me efektivman, me lontan, dize, pake dimoun ti ena enn ti poul, enn ti parti, e mintnan, avek retresisman de terin, bann dimoun ki ena lakour, e ki ena lespas, ki kapav fer bann ti soz, aster koumsa konstriksion enn deryer lot, zanfan pe marye, et cetera. Donk, anfet, ou ena rezon, lasekirite alimanter, se enn de problem de lil Moris zordi. Nou pran lot apel. Alo? Alo? Donk, kouma mo dir, lasekirite alimanter, se enn de bann pli gro problem azordi. Lontan, pe koz tablisman, poultri, me ou kone tablisman ti pe plant pomdeter, ti pe plant pistas ant lelign, oubien dan ter de rotasion, parski apre 6 an lane, karo bann bizin anlev tou bann kad la, tir so ziko tou, res pre pou travay later la, e lerla, pandan ti bout letan, les li, e apre sa, ter de rotasion, e ladan, ti pe prodwir pomdeter, ti pe prodwir pistas, ti pe prodwir mais, tou, tou, tou. Me ti agogo, kouma dir, ti gagn sa fasilman. Me tousala inn arete, tousala inn fini. Aster la pe met beton partou, me plant beton, manz beton. Ou kalkile konbien beton pe mete, e ou kone ki nou ena bann ti planter de pli an pli pe aret plant non selman kann, zot pe osi aret plant legim. Parski, dinn par ena problem lindev, dotr par ena bann serte de bann intran, e tou leres, e pli gro problem, se ke 70 a 80 poursan, mo pa kone, selon bann sif, de bann planter, ti planter legim, Zot later pa pou zot, zot pa propriyeter later. E bizin revwar, fer land bank ou whatever, me revwar tou le sistem de propriete terien. Savedir ki manier nou kapav pran bann later dan kad de reform agrer e nou fer bann plantasion e l'ARE, alepok ti apel sa l'ARE, mintnan mo enn lot nom, me zot ena bann teknik, zot ena bann teknolozi, zot ena le savoir-faire, zot kapav dir ou tel sezon ki bon, ou kapav dir ou koumsa ki dan lesid boukou pomdamour plante, donk zot kapav, kouma dir, reglemant, pa met lalwa, me kouma dir, zot kapav reekilibre tout laprodiksion, de sort ki pena enn peniri pandan enn lepok, oubien pandan enn lepok, ou aste enn liv, ou pa gagn enn liv kado. E sa depi existe, sa pou pa existe. Me mo le dir, enn reform agrer, enn travay later pou ki nou kapav prodwir otan ke posib bann legim, bann frwi. Ou kone enn pom, enn zoranz, ti pe vann 3 pou 10, 4 pou 10, azordi, ale, komie li vande azordi? Me ou kalkile, me nou ti kapav. Mandarinn lokal ti pe gagn enn lepok. Me li gagne. Me ziska karot nou pe inporte, mo krwar taler lalo osi nou pou inporte. Me li ti inkrwayab. Avek fre ki pe kontigne ogmante, nou zot. Me li normal, li toutafe lozik, li pa normal, li lozik ki bann pri pou ogmante. Me sa nou pey fret la. Inportater pou pey fret li. Ena dimoun pe dir, e avek rezon dan sertin ka, mo kapav, nou bizin fer enn lanket pli aprofondi, sa zafer peniri poule e peniri dizef, se enn peniri artifisiel, se enn peniri ki provoke, ki sisite, ki organize pou protez bann gran inportater. Apre, kan ou al dan reynion, dan sertin landrwa, pou dir sa de bwa, il y a misie la, misie la, ki misie la? Ou mem pe protez misie la gramatin tanto, mo kapav donn ou enn lalis, ou gagn sok. Me sa ki mo pe dir ou, e ena bann lapopilasion morisienn bizin fer atansion, pa tom dan piez e fer de sort ki nou fer nou lespri travay, nou pa get la devan nou, pe donn nou roupi, nou tap lame, tap latab, nou kontan. Apre, ena ki danse devan kan pou nou, e seki arive finalman, zom fam pou danse kan pou nou vini. Mem di pa koumsa bien, dan sa di pa. Danse, danse kas lerin, tou zom e madam e misie tou, bann partizan. Me reflesi, kifer pe ariv tousala? Mo pa dir ki zis sa gouvernman la ki an tor, mwa, atansion. Sa zafer prodiksion alimanter, prodwir manze, se enn zafer ki dat depi tre, tre lontan e ki pa'nn fer seki bizin fer. Nou ti pe bizin kapav prodwir bann manze. Enn fwa, mo zwenn ek enn dimoun di kontinan afrikin, setadir nou zot Afrikin kontinantal, nou, nou Afrikin dan lezil. Li dir mwa, me ki zot prodwi de baz? Mo dir, diri. Li dir mwa, apre, mo dir, wi, me apre, dipin, lafarinn. Li dir mwa, zot plant diri koumsa? Mo dir, non. Li dir mwa, zot plant dible, et cetera, koumsa? Mo dir, non. Li dir mwa, me poukwa? Be, zisteman, vwala enn kestion ki sa fatig mwa toultan, mo kalkile kan sa dimoun inn poze. Donk, si larezi kapav fer nou met enn ti lamizik, nou fer enn ti break ek lamizik, an atandan nou trouv, nou pe gagn lapel la. Me nou bizin fer enn break kanmem taler. Alo? Wi, David. Bonzour. Alo. Wi, salam aleykoum, se Arsène de Triolet. Mama Bay Arsène, se koz ou mem la. Wi, Bay Arsène. Me pe ale tousman, tousman, me ou kone sa freser dan Kerpit la. Mo krwar mo bizin rod enn lakaz, kouma lontan dimoun dir, enn lakaz dan Kerpit ek enn lakaz pou liver, al dan lenor. Abe, wi, bann Notre-Dame osi, mo mama dir mwa ti enn move kalite fre, e bann, wi, me nou, ki nou fer, nou bizin viv ladan. Ale, dir mwa, pou ki ale laprodiksion? Bon, Bay Arsène, ekout mwa, Bay Arsène, mo ti anvi koz sa 6 milion dolar la. Alo, wi? Bay Arsène, Wi, mo pe anvi koz sa polemik 6 milion dolar. Sa 6 milion dolar ki swadizan gouvernman Larabi Saoudit inn done pou aranz bann moske, madrasa ou bann renovasion. Wi. Ou kone, Frer Abid, mwa, seki mo pou dir, mo fer enn lapel avek bann politisien. Wi. Aret al servi non bann sertenn kominote dan bann sertenn pei, si enn al servi non mizilman dan Larabi pou fer renovasion moske, madrasa ou aranz moske, aret al servi zot, sa bann non mizilman la, pou retir larzan, pou gagn larzan. E an retour, ki fer ek sa bann larzan la, Bondie kone. Me, ou kone, mo'nn ekout enn kozri enn frer inn fer, anfin, li abitie koze, mo abitie ekout so kozri. An lane 1836, kan la mo krwar premie moske inn aranze dan Moris, Masjid Al-Aqsa. E depi sa la, an 2024, nou ena plis ki 200 moske inn aranze atraver lil Moris. Yes. Me konbien sa bann moske la isi, sa dimoun kas dan bann pei arab? Se nou, Morisien, ki nou'nn aranze ek nou kas. Renovasion, se nou, Morisien, inn aranze, inn fer ek nou kas. Dan Triolet, par exanp, ena 12 masjid. Wi. Sa 12 masjid la, se bann larzan Morisien. 12? Larzan Morisien, bann mizilman dan lil Moris, dan Triolet, e lil Moris inn kontribie, inn aranze. Pa ena tal lame dan bann pei arab pou aranze. Alor mwa, mo dir, sa bann politisien la, aret zwe sa rol la. Lakominote mizilmann, li pa demander. Ok, okontrer, li depanser lor semin ki bizin. Zot kontribie, zot fer zot bann lie de priyer, zot madrasa, tou seki ena pou fer, nou fer. Alor, mwa, mo dir, napa sali lakominote. Si zot al servi non lakominote pou gagn kas, apre ki zot fer ar kas la, Bondie kone, se zot ena enn drwa de repons e zot bizin reponn devan zot Kreater. E azordi, pa vinn met presion lor enn Maulana ki finn poz lakestion kot larzan la ete. Apre 5 an, ou vinn dir, be larzan la pa'nn dekese. La, mo tann minis Callichurn pe dir, aster finn sign MOU, be ki zot pran Morisien pou inbesil koumsa, pa Abid? Mersi, Bhai Abid. Bonn zourne, bonn kontiniasion e bon dimans. Mersi, Hassan. Mo rapel kan mwa mo ti zenn e dan moske a Notre-Dame, enn sel moske ti ena alepok, e ti ena boukou volonter, e ti ena bann mason, e ti ena moun ki ti pe fer manev mason, e konstrir li, konstrir lao, konstrir madrasa, anfin, boukou de travo ti pe fer par bann dimoun dan landrwa. Boukou kas ti pe ramase kan ena Eid, kan ena Eid ul-Adha, kan ena bann fet, kan bann boukou dimoun ariv dan vandredi, kan fer namaz Jumma, e bann dimoun ena enn baz kot ena enn bon, konbien ena larzan ou met, pe nou pa'nn al demande personn, pa'nn al demande ek Larabi Saoudit, ni ek Pakistan, ni ek Bangladesh, ni ek Lenn, ni ninport ki pei. Seki fer, dimoun inn fer par zot mem. Me mwa, mo dir, ala mo pe dir azordi, mo ti gagn gro diskision dan misie Dalgaman alepok de Top FM, mo pe dir, me okip ou bann zafer ou, tir kas dan ou pos, mo dir zot. Ou pa kapav tire seki pena kas. Seki pena mwayin, me li pa kont, e biensir, me bann ki ena, bann fonksioner, bann dimoun ti planter, bann gro planter, bann, mo pa kone, bann boutikie, bann komersan, bann ki ena revini, zot tir, zot pe tir kas, personn, ou, bann volonter, bann volonter vinn fer travay la. Kifer bizin al demann Larabi Saoudit? Kifer bizin misie intel al laba, kan poz li kestion, li vinn lor radio, li plore? Me ki ou larm pou efas laverite? Mo pe poz ou lakestion. Donk, nou ena enn lot apel. Alo? Alo, salam aleykoum, Said. Wa aleykoum salam, Bhai. Mama Bhai Sagano. Mo ti krwar ou disparet dan sirkilasion. Wi, wi, Said. Yes. Ekoute, de gran dimoun ki zot lam pe repoze an pe dan zardin Pamplemousse. Li fini grave dan listwar Moris, sakenn ena zot nom lor de gran lopital. Yes. Enn dan sirkonskripsion nimero 5, deziem dan sirkonskripsion nimero 2. Long live, live Sir Seewoosagur Ramgoolam, Yes. Lerla mem ki Premie Minis, li ti anvway Sir pou relax dan sato de rezim kom prezidan. Ler ti ena eleksion parsiel ant Ashok Jugnauth versus Pravind Jugnauth, Navin Ramgoolam ti support Pravind Jugnauth kare kare. Sa ete, aster Paul Raymond Bérenger, ler li ti fer Premie Minis 2 an, li ti support Anerood 3 an Premie Minis, pa fer 2 an edmi, 2 an edmi. Bérenger ti pli for ki zame sa edmi. Paul Raymond Bérenger, so profesion, li pa ti enn medsin, swa enn avoka, kouma fami Jugnauth ek Ramgoolam. Selman Bérenger ti asiz lor sa sez Premie Minis la. Aret kritik Bérenger, papa ti dir, zot dan parlman, zot la. Parski Kamala Harris te vinn nimero 1, depi nimero 2 dan Lamerik, kan Lenn ti gagn prezidan Droupadi Murmu, zot bizin per Joanna Bérenger, li bien zet sa tifi la. Se papa ki ti vinn fer Premie Minis, zis papa tifi ki reste. Ale, sa ete, mo bien kontan mo tann lavwa. Mersi, Jacques Amour. E ti ena enn interview ki mo ti fer avek André Boolell, Dokter André Boolell, lider lopozision, e li ti poz la kestion de dinasti. E so repons ti enn repons extraordiner, mwa, mo etone. Il n'y a rien ki ou fer le mem metie ki ou papa. Ena boukou dimoun dan Moris e dan lemond, dokter, enn zanfan ladan vinn dokter. Avoka, enn bann zanfan vinn avoka. Zournalis, profeser, mo kapav donn ou enn lalis kot mwa kan mo gete, enn tonn ena bann dimoun ki zot swiv metie. Ena ki tom dan lamarmit politik, parski depi zanfan, so papa politisien, e gramatin, tanto politisien vinn kot li, et cetera. Li arive sa. Me selman ladiferans ant dinasti negativ, dinasti ki move, se ki sa zanfan la, li bizin avek so prop hard work, so prop travay, so prop prezans dan sirkonskripsion ki li okipe, so prop prezans ki li dan sindika, ki li dan, mo pa kone, travay sosial, se par so prezans ki li merit seki li pou gagne kom pos, seki li pou gagne kom promosion. Pa parski li zanfan intel. Si ou kapav fer sa distinksion la dan lapratik, si ou kapav met li kler, to kapav garson intel, me ou tifi intel, me selman to pa fer to prev, zero konba pou twa. E samem ki pa, André Boolell ti explik mwa vandredi dernie, avek rezon, tre, tre, tre saz. Donk, vwala, bann gro dinasti, fer atansion, e li pa zis ki, kouma dir, me ki nou fer, me si so papa ki fer, e li, so papa politisien, donk li bizin pa fer politik. Pa kouma intel, li rant pa dan pos, bann la dir. Papa la pa dir, feu Sir Anerood Jugnauth, regrete Sir Anerood Jugnauth, mo touzour ena boukou respe pou li, me li pa ti fer okenn aranzman pou dir ki li pou sorti di pos de Premie Minis e so garson ki pou vinn Premie Minis, pa ti pou koz dan pos. Kwaki dan nou realite, dan nou konstitision, dan nou sistem, se ki selwi ki te tenir lamazorite o parlman, limem ki vinn leader of the house, limem ki vinn Premie Minis. Me malgre sa, cette question n'a pas été évoquée par les alliés. Mo deza demann sa enn bann alie de sa lalians ki ti gagne la, e li dir mwa cette question n'a jamais été discutée, ni même effleurée. Me sa, apel sa enn dinasti. Li pa bon. Mo ena enn lot lapel. Alo? Bonzour, misie Henri. Wi, bonzour. Ah, bonzour. Ah, mo felisit ou pou travay sa ki ou pe fer, hein? Mersi. Bon, se, anfin, bon, anfin, anfin, Alo? Alo? Wi, koze ou. Wi, mo pe telefonn depi Langleter, mo bien kontan ki mo resi gagn lalinn lor. Vwala, vwala, mersi, mersi. Vwala, toultan mo tann Morisien, vwala, zot anvi sanz zot lavi, zot anvi sanz zot pei, nou tou pe koz kontribision, Nou tou pe konn dimoun inn amenn kas Moris, santer Dolan, ti disparet, pou pa disparet, tousala, se bann sipozision ki nou tou fer. Allez-y. Alafin di zour, nou bizin sanz nou pei, hein, kom bann Morisien, nou bizin pran nou responsabilite e nou bizin sanz nou pei. Se sa la grann kestion. Kouma nou pou sanz nou pei? Dan ki fason nou pou sanz nou pei? Ki nou pou fer pou nou sanz nou pei? E kouma tou sa bann zafer la pou akonpli? Kouma nou bann zanfan pou leve pou enn meyer lavenir? Kouma nou bann zanfan pou prospere? Kouma nou later pou devlope? E kouma nou pou ena bann dimoun ki an bonn sante, parski bann dimoun an bonn sante, se enn meyer lekonomi, se bann zafer dan le zanr. Me, par kont, ki nou, anfin, mo pe koze, donk, ki nou pou petet inplimant enn lespri refleksion, hein? Lakestion ki nou bizin poze, se nou finn gagn lindepandans 56 bann lane de sela, hein? Ou petet plis, mo pa tro kone. Me ki arive pandan 56 bann lane? Nou finn gagn bann dimoun, sa bann gouvernman, bann dimoun ki vini, ki zot osi, zot ena bann lintere, e se bann lintere personel. E bann lintere sa bann dimoun la, avek bann lintere bann Morisien, se de zafer diferan, zot clash. Sa de zafer la, se de zafer diferan. Savedir, nou, pou nou met lord dan sa problem la, se ki nou bizin sort sa problem la out. Se la. Voilà, mo pou interronp parski ena boukou lapel, mo pa kone kouma mo pou fer. E voilà, nou ena de trwa lapel ki nou hold on. E voilà, alo? Telefonn la pe sone, mo pa. Alo? Alo, wi, bonzour. Bon apremidi. Wi, nou ekout ou. Wi. Wi. Enn gran lopital, wi. 7 zetwal. Pa 10 zetwal, me koze, misie Brahmi pe dir, me tou pe dir. Me sa kot sorti, wi. Be sorti avek nou. Sa ki fer sa. Be sorti, laplipar sorti avek nou mem. Non, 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 sa ki nou, se sa, enn donasion, enn pei ki nou gagn sa. Mo pa kone, mo pa kone, mo pa kone. Larabi Saoudit, li donn sa, Larabi. Ah bon, me Larabi Saoudit, kouma li vinn minis de finans de Moris, alor? Tou zafer li done. Non, non, me li koumsa. Me mwa, mo pe poz lakestion. Le nouvel lopital, Larabi, li finans sa, li finans sa. Depi komansman, depi lafinision, mo dir ou, Larabi, li donn sa. Kouma apel sa lopital la? Me mo trouv zafer ki pa bon ditou. Ou fer nouvel lopital, kan ti ena metro, sa nou konn zafer lozik la. Kan ti ena metro, kan ti sot la, sa, ki pa gagn mete. Me pa gagn, nou dakor. Mo pa kone. Lopital, nou ranze, la, li donn kas. Nou tou dakor, ti pa gagn, sa depan pa moun la. Tou zafer, Sinwa, li fer. Li met pa gagn, li fer. Me nou, Larabi Saoudit, li donn sa kantite kas la. Zot pe onte pou met enn pavillon islamik laba. Sa, mon ami, mwa, mo pa kone, mwa. Ben, voilà, ekoute, mwa, mo pa kone si finn ena pavillon, mo pa swiv linogirasion, mo pa swiv bann diskour, e mo pa interese avek bann diskour, mo kone ki ena enn kar, ena enn, anfin, pa toutafe, me anfet, se gouvernman Moris ki bizin reponn set kestion, parey kouma mo demann lakestion, eski li vre ki linportasion de la main-d'œuvre bangladais pe restreindre, pe limite? Voilà. Rann repons. Rann repons. Nou pran lot apel. Alo? Bonzour. Se kestion sa. Ale. 1,4 milion de touris. Kan enn touris vinn a Moris, ki li le? Li le enn bon servis. Lor enn bon servis, li le pran ler. E li, kan li vizit bann plas li bizin vizite, non pli Bay Habib, sirtou, sirtou kote twalet, non pli kan li fer servi enn twalet piblik, so trip kapav sorti deor Bay Habib. E li parey kan li servi enn twalet piblik, se pa fasil sa Bay Habib. Ena enn twalet piblik Bay Habib dan partou Petrin. Boukou touris vini sa plas la Bay Habib, me sa twalet la, li res ferme, pa kone ki fer. Kone Bay Habib, enn touris, kan li vinn Moris, ki li le? Li le gagn tou zafer propte. E isi, kan touris vinn Moris, pou li al fer so bann bezwin natirel, li bizin al dan latir Bay Habib. Se sa ki nou le, se sa ki dir koumsa pou atenn le sif de 1,4 milion touris, non, zame Bay Habib. Solision la, li bien, bien sinp. Bien, bien sinp, pou nou gagn twalet prop e bien mintenir, fer li vinn peyan, piblik pou peye li, touris osi pou peye, lerla, nou pou gagn enn servis korek Bay Habib. E deziem zafer, pedofil Bay Habib, abi sexiel, sa bann miner, et cetera. Sa pe vinn enn gran lanpler a Moris, Bay Habib. Sel solision pou mwa, mo pe dir, bizin aplik sa sistem kastrasion la. Lefet ki bizin pey zot, met aplik sa sistem kastrasion la. Lerla, met zot dan lanatir. Lerla, zot pou soufer Bay Habib. Sel solision, lerla, mem touris, mem nou bann personn pou dan lanatir, sa pou per Bay Habib, avek bann pedofil. Mersi, Bay Habib. Mersi boukou. Le tourisme, se enn de bann sours de reveni an deviz. E se domaz, ena boukou lezot problem. Par exanp, ena dimoun vinn Moris, li bizin aste enn ti souvenir, enn ti biblo, enn ti zafer, met dan so salon, e kan so bann kamarad pou vini, li ete a Moris, voilà, I was in Mauritius, yeah, yeah. Leta get bien, enn bon parti so bann prodwi la, pa made in Mauritius sa. Li made parfwa in Madagascar. Mwa, mo ti al Rodrig enn zour, mo aste enn sa, enn tant, pourtan Rodrig. Mo pe dir sa gran nwar, pa gran nwar. Mo dir, ey, mo tant sorti Rodrig, bann la sa sorti Madagascar sa. Me mo pe dir ou ki kan sa mo, sa enn. Dezieman, bann prestater de servis, ki li taxi, mo pa pe akiz personn direkteman, ki li bann ki vann bann linz, bann labiman e bann lezot prodwi, me zot bizin fer atansion, pa rod, mo dir, tir manze touris la. Ou trouve touris la fer kat letour, sink letour, set letour, le boug la rann li kont ki pran pwin A pou vinn pwin B, li fer li fer de trwa letour e li donn li trwa fwa le pri, le tarif, pena taximet, pena. Donk, seki mo pe dir ou, mem si ena taximet, boug la, li pou gete, li pa fer kantite bet la, li trouv li fer sa, fer. Me pa fer sa, ena dimoun, enn madam, enn zour, li al dan bazar Port Louis, dan seksion kot vann linz, li aste enn prodwi, enn labiman indien, nou kapav dir, e sa pri ki li pey sa, a la long, li demann seki dan ladwann sa, le bann la fini, me li gete, boug la, li dir sa trwa fwa, kat fwa, me pa bon. Ou pe gagn 1 ero. Me pou li, sa fer mal, te li, sa li pran kamarad, se son de voler. Tousala bizin arete. Nou ena lot apel. Alo? Alo, wi? Alo, wi? Wi, koze ou. Koze. Alo? Wa aleykoum salam. Ou koze, mama, ou koze. Wi, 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 200% rezon. Kan ou dir ki, devan kamarad, Brian Salman se Netanyahu. Me mo dir sa toultan, mwa, mo frir. Kikenn kapav vinn dezakor mwa. Wi. Wi, 200% rezon. 1000% mem, bon, 1000% mem. Be wi, mo panse sa 6 milion la, sa 6 milion la, ti donn sa rekonstriksion Gaza. Kone konbien masjid, konbien legliz finn detrir laba, ti donn sa rekonstriksion la. Apar la Gaza, be wi, zot dir bizin boykot bann prodwi izraelien. Mwa, mo dir bizin boykot prodwi bann pei arab osi. Kouma Larabi Saoudit mem. Ou kone, mo panse bann ki al fer Hajj, bizin pa fer Umrah. Parski ou kone sa kontrole dan lekonomi Larabi Saoudit. Ler Izrael pe afekte bann Gazawi, pou donn de nouritir, delo ek medikaman, e Yemen, enn kote, pe blok bann bato ki pe al ver Izrael. Ou kone, de lot kote, kamion marsandiz pe sorti Dubai, ti pe al Izrael via Jordani e Arabi Saoudit. Voilà, mersi. An tou ka, mwa, mo pozision li kler lor la, e mo pa per pou dir li, mo pena okenn problem. Salman, Prins Salman ki pe diriz Larabi Saoudit, se so gran ami, se Netanyahu. Li donn kado, bann bizou, par milion, ou de roupi, de whatever, à l'épouse de Netanyahu. Pa dir mwa non. Ena bann foto, ena bann evidans. Se bann avion saoudien ki vinn. Bon apremidi, Abi. Bon apremidi. Wi, mo, se enn size ki konpletman an deor laktialite de ces dernières semaines, ki konsern boukou, boukou, boukou bann zenn ki pe fer aplikasion pou gagn enn job dan sekter piblik. Yes. Dakor? Dan sekter piblik. Zordi, ou fer enn aplikasion, ou ena sink kredi, ou ena sis kredi, ou ena set kredi, wit kredi, me ou pena angle, franse, matematik, me ou pena kredi dan angle, franse, matematik, me, right? Ou ena sink, sis, set, wit kredi, right? Nou pa pe koz kredi la. Zordi, kriter se sink kredi. Ou ena tou sa bann kredi la, le nomb, le nomb. A ler kolonial, a ler kolonial, ti pe exiz angle, franse, matematik. Zordi, zordi dan 2024, right? Nou pre pou tous 2025, ankor pe dimann angle, franse, matematik pou rant gard prizon. Pou rant gard prizon, ou ena ou sink kredi, ou ena sis, set, wit, me ou pena enn dan sa trwa, angle, franse. Mo dir, mo panse ki nou bizin enn refleksion profon. Lontan, lontan ou lepok, Abid, ti pe etidie grek, latin. Bien sûr. Zot inpoz, ler kolonial, ti pe inpoz angle, franse, matematik. Me zordi, ou pena matematik, ou ena simi, fizik, ou ena biolozi, sosiolozi, and what not. Alor, ou pa kapav apply pou enn job dan gouvernman. Mo les ou, ou bann oditer. Voilà, mersi. E efektivman, nou kapav vinn lor la enn ti moman parski nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi? Yes, sir? Wa aleykoum salam, mo ekout ou. Ale, koze. Yes. 14 roupi ki ete. Vwala, e mo panse ki mo pou kapav fer enn ti komanter la. E mo panse ki ena, mo trouve lor Facebook, lor sertin bann partizan du MSM e bann parti ki dan lalians gouvernmantal, e zot pe revinn lor 57 milion Beranze ki donn so bann kouzin, so bann kouzinn, lor tax de sorti, ki enn tax lor lexportasion disik. Se enn aberasion, a mon avi, pa pou taxe lor prop prodwi ki pe exporte, me lerla so konpetision lor marse mondial, li tre difisil. E anfet, se, taler nou koz, sa mo trouv enn lot apel pe rantre. Alo? Alo? Bonzour. Bien, Patricia, sa? Wi. Ki manier, ou bien? Very good. Nou priye boukou pou ou, nou pans ou, parski nou kone ki ou ena enn problem de sante, kouma boukou dimoun dan Moris ena, me nou swete ki ou gagn tou bann swin ki bizin e ou kontigne ou lalit antan ki militan. Nou ena enn premie minis dan nou pei, dir nou ena enn pei demokrasi. Dakor, nou ena enn pei demokrasi, me selman, zordi sirtou enn dimoun vinn fer aksidan, so, e les li fer aksidan, nou premie minis amenn sa dan parlman, li dir ou li enn soular. Me kan ou amenn sa dan parlman, zordi sa dimoun la, li pa dan nou pei, li kit pei, li fini ale. Me si nou enn ti dimoun, nou fer aksidan, nou premie minis amenn sa dan parlman, eski nou ti pou gagn drwa vwayaze, non? Savedir sa montre ki ena lalwa pou de kalite dimoun, enn pou ti dimoun, enn pou gran dimoun. Zordi dimoun la, kan li fer aksidan, li vinn Speaker. E zordi nou premie minis, zordi, li sa seki san li vinn done la. Sa, apel sa pou mwa, mo lopinion, bay. Ou pa kapav pran nou kas, pou nou, ou fer kiksoz dan nou kas, pou revinn o pouvwar. Ou pran nou kas mem, ou donn nou agos adrwat pou revinn o pouvwar, e ki kone, Speaker, ansien Speaker kapav retourne, lopozision res oubliye ankor sa Speaker la. Ou pa kone MSM, nou pa kone ki ena dan so latet. Zordi ki problem, se enn ti vinn 12, 13, 15 roupi, e se enn la manze, mwayin pli fasil nou ti dimoun manze. E sa gouvernman la, ou gagn problem dirigasion, se nou ti dimoun ki manz la, la ou gagn problem, se sa ki letan nou gagn problem, se nou ki pey lepo kase, Bhai Abid. Mo pa kone konbien tan ankor sa pou ale koumsa. Ale, mersi boukou, Bhai Abid. Mersi boukou e bon dimans. E nou, mo ti pe dir taler la ki a lepok, zot ti pe fer enn kanpagn 83 pou dir ki Bérenger, li donn so bann kouzin kouzinn 57 milion roupi, savedir tir 57 milion roupi lor tax de sorti ki ti reprezant 400 milion de roupi. Kouzin kouzinn. Me kan zot inn ariv o pouvwar an 83, apre enn kanpagn rasis, enn kanpagn kominal osi for ki dan pwayenn eleksion lindepandans, me kan zot inn ariv o pouvwar, Misie Lutchmeenaraidoo, Sir Anerood Jugnauth e tou leres, kan zot inn ariv o pouvwar, ki zot inn fer? Ou kone ki zot inn fer? Azir, zot inn anlev tax la antie. E sa rekomandasion pou diminie sa tax la, inn fer bann komision ki ti prezide par enn Yougoslav e ki ti ena bann aseser morisien, bann kontab e bann ekonomis. E Bérenger ti tir 57 milion roupi, e gouvernman ti tir 57 milion, donk Paul Bérenger ti minis de finans. E apre ki inn arive, kan zot inn al o pouvwar, Vishnu, mon cher Vishnu Lutchmeenaraidoo, Sir Anerood Jugnauth e tou lezot, ki zot inn fer? Zot inn tir sa 343 milion roupi la, inn anlev li net. E Bérenger enn zour, li dir dan parlman, li dir, e mo ankor rapel, li dir, "Ah, mwa, ou ti pe dir mwa kouzin kouzinn, akoz ou ti donn 57 milion. Me pou ou, kisannla ou done, ou donn Benoy? Ou kone ki dir Benoy? Benoy ki dir l'époux de votre sœur." E Bérenger dir sa, bann kat, mo pou zot tou kile, koumsa zot koule, parski enn laont, ou tir 343 milion roupi pou ki sa dam done. Bann etablisman, etablisman ki lien familial ena? E Bérenger, ki lien familial etablisman ena? Bérenger, li pa ena okenn aksion dan okenn etablisman, li, so papa ti enn fonksioner dan minister travo. So lot tonton ti travay dan Forge Tardieu. Alor, pa vinn fer bann zafer koumsa. Bérenger ena boukou defo, mo abitie denons li, mo abitie pa denons li, me kritik li. Kan mo ti dan MMM, mo ti gagn gran lager avek li, parski nou pa ti dakor, me sepandan, il faut reconnaître, se li ki kontribie dan sa pe de tan le MMM inn o pouvwar, kantite kiksoz ki'nn fer sur le plan social, sur le plan politique, sur le plan constitutionnel. Il faut être juste. Fode pa ki nou pran kouler lapo enn dimoun, kouma Marx inn deza dir li, ou Engels, e li dir ou sa, mo pa swazir dan ki fami, dan ki etni, dan ki kouler lapo, dan ki nasion ki mo pou ne. Pa mwa ki swazir. Me mo kapav swazir ki pozisionnman mo pran par rapor bann problem. Mo kapav ne Zwif, me selman mo soutenir lakoz palestinienn parski mo panse ki li enn koz zis. Dan Lafrik di Sid, lepok lapartheid, ti ena bann blan ki ti pe soutenir le konba kont lapartheid. Li pa ti swazir dan ki kominote zot pou ne, dan ki etni zot pou ne, ki kouler lapo zot pou ena. Me selman zot inn swazir pou pran pozision kont lapartheid ki ti enn krim kont limanite. Vwala. E mo panse, mwa, ki mo pa pe defann personn, me selman bizin dir kiksoz. Nou pa kapav les trankil, ou pe pa pran. Kan gouvernman fer kiksoz de bon, mo dir, mwa, mo ti ena boukou respe pou Sir Anerood Jugnauth, e mo konn li depi lezane 73, 72, 73, e kan ti dan mem, osi, nou roul ar li pandan plizier mwa, nou ti al fer rezional nimero 7 ek Port-Louis, Port-Louis Nord, et cetera, dan mem batiman a Pamplemousses, e mo le dir ou ki ena, pa bizin, mo konn li osi, pa osi pre so papa, me mo konn li tre bien li osi. Me nou bizin fer seki le zis, il faut le dire. Si enn lekip pe fane, ou bizin dir li pe fane. Nou ena enn lot apel. Alo? Alo? Oui, madame, bonjour. Bonjour. Oui, c'est Ashley. Oui, Ashley, bon, nou vwazin inpe la, nou parl inpe osi. Oui, oui. Ale. Mo koz de lopital sa, enn tipe. Ale, ale. Sa, mwa, ena enn dimoun abit dan Petit Cap, li fer enn lot dimoun abit Petit Grand Gaube. Pe fer enn ouvertir lopital dan Flacq. Yes. Me ki sa dimoun la ki lien ena ant lopital la? Bizin enn bann dimoun ki ena dan larezion Flacq, dan larezion Flacq. Parski so katye interyer, kouma nou dir. Wi. Demin si sa dimoun dan Grand Gaube, li pa, li pe malad, li pa lopital ditou dan Moris, pa. Me li pou al lopital Pamplemousses, lopital SSA. Wi. Me letan ou pe gete sa ki dimoun ti ena dan sa soz la, ouvertir la, ou trouv boukou dimoun ki an deor landrwa. Ki tro lwin, nou pe dir. Ah bon? Parski deziem zafer, mo ta dir ti ena plis ki 50 bis Baie Habib. Hein? Plis ki 50 bis Baie Habib. Me tou sa kas la, kot ti tou sa kas la pou pey sa bann bis la? Kot pou gagn sa kas la? Pou gagn larzan kontribiab? Or, dan lepoz, kot pou tir sa? Me koumsa gouvernman kapav gaspiy la, se pa sa ki ena manze, bwar laba. Pa fasil. Pa ariv enn deziem pwin mo pou koze. Alezi, alezi. E mo rapel enn konferans de pres, to al verifie sa bien. Pou trouve ki Paul Bérenger ti dir, pena okenn baz militer lor Agalega. Wi. Al verifie sa. Wi. Li dir, ah, mo gagn sa lor internet. Aster letan minis zafer etranzer ti pe dan Lenn la, la. Talera la, ti enn koze. Ti enn ranforsi nou lien avek Lenn. Yes. Mo pena nanye kont Lenn, ok? Wi. Selman, demin si zot Eski zot pou rann sa kontra la piblik, rann kontra la? Sa. Ou rezwenn mwa totalman. Sa, se ou rezwenn mwa antierman. Wi, wi, mo ti poz sa kestion la, wi, nou le vandredi, vandredi avan. Wi, me tousala, be, mo pou dir sa, bann parti la parey, mem sa, bann sistem la parey. Wi, wi, lezot a konpran. Wi, be, bann parti la, be, zot kontrole par sosio-kiltirel. Wi, FSM ti al, sosio-kiltirel, pou vot so la. Pou vot so, pou travayis, ek pou vot so fini. Maximum so travayis. Me la, to pa pou le, pou le, kwa? Vwala, Victor. Victor, nou lor mem longer donn. Kan mo ti zwenn avek, kan mo ti invit Henri Boulay, lider de lopozision, enn de bann prinsipo dirizan di Parti Travayis, mo ti poz li lamem kestion, eski zot pran langazman, kan demin zot ariv o pouvwar, zot pou rann piblik lakloz konfidansialite ki ena dan lakor Inde Moris. E mwa, mo ti gagn linformasion, e Boulay, anfin, li konfirme li osi, li dir mwa, li zwenn minis zafer etranzer ki la, bann Indien pena okenn obzeksion, se gouvernman Moris ki finn pran ladesizion pou li rann piblik set kloz konfidansiel. Mintnan, kifer ena enn kloz konfidansiel? Pou mo dir ou dir mwa, me pou mo dir ou fer enn kloz konfidansiel? Me non, li pa posib sa. Mintnan, mwa mo krwar seki bann zournal indien inn dir, bann zournalis indien, e bann zournalis ki ti al lor enn tour, kouma dir, enn publi-reportaz, eskize mwa me konfrer, me ou dir mwa ou pe konstrir bann instalasion pou touris. Ou konstrir bann batiman an beton pou fer bann dimoun ki viv dan beton a Paris ou a Londres ou ninport kot sa, me li pa ekolozik e li pa koresponn ditou o prodwi Agalega kom enn lie touristik, kom enn of touristik. Li pa konvenian ditou. Me ki ou pe fer laba? Ou pe amenn sa gro, gro avion, be avion militer ou pe amenn, ou pe enlarge le port, ant gime. Be, e la, nou, ke misie Bérenger dir pena, me li les li dir li. Mwa, mo krwar ki ena bann instalasion paramiliter, bann lapres indien inn dir li, e mem bann lapres onet a Moris, zot inn dir wi, ena. Ala, nou atann Bérenger dir li. Nou ena enn lot apel. Alo? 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 Wi, nou ekout ou. Yes. Wi. Mo pe rod pou vinn dan 4 segonn. Vwala, mo pa kone, bon, pou Tania Dol, mo tande, ena enn apel la. Pou Tania Dol, mo tande ki ena gran sans, ena gran probabilite, pardon, ki li pa gagn tiket, e mo pa kone Alan Ganoo ki pou fer, eski Alan Ganoo pou aksepte enn nouvel imiliasion, kouma Ivan Collendavelloo inn aksepte plizier imiliasion, notaman dernierman lor nominasion Speaker, e mo pa kone. Me antouka, si ou dir mwa Bobby Hurreeram pe al prezant sa, mo dir, Ben, mo pa kone mwa ki pou arive, me antouka, li enn bon nouvel pou lopozision, a mon avi. E mo pa kone. Nou atann, nou gete, e eleksion pa kone kan pou fer, e nou gagn, nou petet ankor gagn, me bizin fer ki enn kou, ki pou pa ler la. Alor, nou fer enn break mizikal parski bann la mo pe koz boukou. Nou fer enn break mizikal e nou, mo kone ki Yogita pe tann nou e li pe ekout nou plito e ki li finn pare avek le kantik de la presse étrangère e ki intervenir dek li pare. E nou met enn, nou dir la rezi, pas enn bon ti lamizik. Voilà. Lor larout, letan mo pe ale, mo trouv enn piti pe plore. Li dir mwa, "Misie, donn enn ti sarite, mo malere." Dan enn ti linz desire, de ti lekor mal nouri, so ti ser dormi lor pave, enn lamer inosan ki tranble, pa kone ki dime rezerve pe dimann sarite. So ti ser dormi lor pave, enn lamer inosan ki tranble, pa kone ki dime rezerve pe dimann sarite. Sa piti la, letan li plore, mo santi mo leker ape desire, mazinn mo piti, ki dime dimann sarite. Twa ki lao, twa ki deside, ki lavi ki nou pou amene, pa dir nou pasians, nou malere ki santi douler. Si dime li grandi pli vakabon, kisannla gagn tor? Si dime li grandi move lavi, zot pou kondane. Si dime li grandi li vakabon, kisannla gagn tor? Si dime li grandi move lavi, zot pou kondane. Manier ki lavi pe deroule, pa pena sime pou galoupe, larzan pou pli for, sa ki ena pena pou kreve. Sa ki ena pena pou kreve. Sa ki ena larzan li pou lerwa, mo frer disan pou lennmi. Sivilizasion nou antere, limanite pran dife, ti pei ena pou divize, linite larzan ki deside. Sivilizasion nou antere, limanite pran dife, ti pei ena pou divize, linite larzan ki deside. Nou malere, nou tro divize, se larezon ki nou dan dife, pe nouri laenn, napa kasiet laverite. Larelizion perdi so bote, mem bann krwayan ape divize, nou ape fer sime pou nou piti vinn esklav modern. Perdi letan lager kouler, pe krwar dan Sover, letan lavi la li deroule, nou spektater. Perdi letan lager kouler, pe krwar dan Sover, letan lavi la li deroule, nou spektater. Manier ki lavi pe deroule, pa pena sime pou galoupe, larzan pou pli for, sa ki ena pena pou kreve. Sa ki ena pena pou kreve. Sa ki ena larzan li pou lerwa, mo frer disan pou lennmi. Sivilizasion nou antere, limanite pran dife, ti pei ena pou divize, linite larzan ki deside. Sivilizasion nou antere, limanite pran dife, ti pei ena pou divize, linite larzan ki deside. Se bon. Ok. Wi, mo tann ou la, me nou pran lapel aster. Les lamizik la pou lemoman. Pran lapel. Alo, ena enn ti problem de koordinasion, nou al regle sa. Parski la, mo pa kone, e nou pa bezwin Yogita non pli. E si Yogita pe ekout nou, fer enn ti mo, avoy nou li, parski letan fer touzour, la ki ler li la, mo pa kone. 14 er kiksoz, li arive la. 14 er 20 par la, li arive, non, res apepre 40 minit pou fini 15 er. E donk, kouma mo ti pe dir, ke Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, an tout fransiz, an tout sinserite, e koz laverite, vinn dir nou ki ena dan sa lakor ki gouvernman Moris inn signe avek gouvernman indien. Nou pena nanye kont, nou pena nanye pou, nou pena gran frer, ti frer, nou ena lapel. Alo? Bonzour. Biensir, ou pe intervenir la. Ou an direk la. Voilà, voilà, ki manier, korek? Ale, mwa pe debrouye. Ale. Allez-y, allez-y. Lopital Flacq. Hein? Bon, pou mwa, lakestion, se kifer nou pa investi parey, parski nou dan Larepiblik de Moris, parey kouma dan Lega osi, nou investi. Bon, nou kapav dir, me gran lopital, hein, nou ansien minis, enn ansien lapres, sirtou pou trouv enn radio, hein, misie Twitter radio, samem mo trouv enn emision lor sa radio la, li radio prive. E pou mwa, li pa enn radio kot li fonksione, kouma dir, demokratik. Parski li zis pou enn parti politik, sa radio la. Parski nou kone ki radio, nou pe dir, vreman, li enn radio pou li, enn radio prive. E pandan 3 an, 3, 2 an, depi radio la, li la, me li, nou pa problem de sekirite, tou dan le pei, tou komanse. Sa, mo krwar nou sanze. Merci beaucoup, François. Merci beaucoup pour cet auditeur de Rodrigues. E mo dakor avek li. Mo rapel, mwa, depi tre, tre lontan, nou ti touzour pe pronn lotonomi de Rodrigues, e Rodrigues inn gagn so lotonomi, li vinn enn zonn otonom, e a lepok, mo krwar, MMM ek MSM ti o pouvwar, e mo dakor ki bizin revwar le sistem de sante a Rodrigues. Mo dakor ki bizin ena sertin bann pos, bann landrwa kot kapav fer bann intervansion e bann tretman san ki nou bizin galoupe vinn Moris. E nou ena enn lot apel. Alo? Wi, Bayapi, bonzour. Bonzour. Bayapi, nek mo pe, ou kone, problem seki pe arive, nou pa pe tann nanye kan bann oditer pe koze. Ah bon? Ou pa pe tande? Nou pa pe tann nanye, e ena plizier koment bann dimoun inn anvwaye, ki parski plizier semenn sa pe kontigne. Me seki mo pe telefonn ou, parski kan bann oditer pe koze, nou pa pe tann nanye ki zot pe dir. Si kapav okip sa avek ou bann teknisien, Bayapi. Mersi. Ale, mersi. Merci beaucoup. Voilà, la régie, voilà, notre ami, e ena enn problem, bann dimoun inn dir mwa lafwa dernie osi, ki bann dimoun pa tande seki oditer pe dir. Lerla, kouma mwa, mo pe koze momem, sa, mwa, mo pe koumans fer mal, mo bizin bwar delo, me rann enn servis, fer get sa enn kou, mo pa kone quel est le problème, Si sa pou kontigne koumsa, mo pa pou kapav kontigne, mwa, dan mo lasante, li fatig mwa, e li stres, e li pa bon. E sey get sa enn kou, pa kone ki so problem ete, me get enn kou, pou ki nou kapav, omwin, mem pa trouv mwa, pa grav. Limaz ne me concerne pas, ne me fatigue pas, ne m'intéresse pas tellement. Ce qui est important, c'est la voix, e mo lavwa, e lavwa, sirtou bann dimoun ki pe koze. E si nou dir mwa ena problem la, si dimoun pe dir sa lor YouTube, pe dir sa lor Facebook, se ki sirman ena enn problem. Mwa, mo pa kone, e mo pa kone, mo pa kapav dir, e se enpe tris, se enpe dekourazan ki nou ankor pe, be nou, mo pa kone, mo pa pe kritik ni nou rezi a Paris, a Londres, nou pa pe kritik okenn dimoun, me nou pe zis dir ki nou pe konstate qu'il y a un problème et que ce problème-là n'a pas été résolu comme il le faut, ce qui fait ki, ala, dimoun vinn ver nou la. Dimoun vinn ver nou. Voilà. E lot fwa, nou fer enn, vandredi, nou fer enn emision avek Sandy Teloudari. Aparaman, pa ti ena okenn problem. Odebi, ti ena enn ti problem, me apre, inn regle. Me la, mo pa kapav dir ou ki'nn arive, mo pa konn teknik, e mo prezant mo eskiz, nou eskiz a lansam de bann dimoun ki pe fer. Alo? Oui, bonjour. Yes. C'est moi en Suisse, moi, c'est vous qui appelez en Suisse, c'est Madame Berapel. Oui, madame. Oui, justement, c'est la vérité. Nou pa tann ou bien, kom nou kontan ou emision, nou pa tann ou bien. Nou, se pa ou ki pa tann, se dimoun ki pe Bann intervenan, bann ki pe apele, wi. Wi, alor, si ou kapav fer kiksoz, parski nou vreman atann sa lemision la tou le tan. E vwala, me malgre tou, nou ekout li, me kanmem, nou fer ou kone se laverite, sa nou pe dir, ki nou pa tann dimoun ki pe koze. Mersi boukou, madam. Mersi boukou. Bonne santé. Mersi boukou, madam. À vous aussi. Au revoir, au revoir. Ale, bye, bye. E vwala, hein, depi Laswis pe dir nou sa, e mo pa kone, mo kone 0 ou enn tipe 0 plis 2 lor seki apel laspe teknik, seki apel son, petet nou bizin, mo pa kone, le responsab e lekip management a ladan, quel est le problème, pourquoi on fait ça. E li vreman, ki nou pe koz ar mwa e pa tann li bien. E kouma mo koze, zot tande, me li paret koumadir mwa, mo pe fer enn monolog, me li pa bon, parski nou koze, ou koze, nou tande, me bizin tou dimoun bizin kapav fer enn zafer. E se domaz, hein, se domaz. E finalman sa, be vwala, mo pa kapav dir ou plis ki sa. E Be, ekoute, la, vwala, sorry, mo pa pe blam personn, mo pa pe montre ledwa personn, e nou travay an ekip, e mo ena enn solidarite tou dimoun, sakenn, nou asim. Mo pa dir pa mwa sa, li sa, hein, sa pa mo sistem, me selman mo pa konn teknik. Me la, larezi ki a Londres pe dir nou ki selman bann ki pe apele, kan zot pe apele zot, zot pa tande zot. Par kont, bann lezot dimoun pe tande, e ki Jacques limem, li dir nou ki li pe tande, be, nou espere ki tel le ka, mo pa pe blam personn, e mo pa pe dir ki pa mwa ki an tor. Mo pe zis dir ki mo pa konn problem teknik, donk mo pa kapav explike poukwa sa pe arive. Par exanp, la, Jacques inn explik nou, me mo pa ti konn sa, pa mo konn sa. E vwala, e nou bann oditer, nou bann internot, apel nou, me mem si zot pa pe tann zot, li pa grav, zot pa pe tann zot, parski, kouma mo pe dir, kouma Jacques inn explike ki pa li, li pa pe tande, me bann lezot dimoun ki pe ekoute, zot pe tande. Be, nou pou monitor sa de pre e nou Nou pankor pe atann Yogita ziska ler, mo pa kone si pena, be pena, hein, pena pou dir nanye. E be mersi a Jacques, hein, sorry, nou pa'nn akiz ou, nou pa'nn akiz personn, zis ki bann dimoun ki dir, ah, aster la, ou explik tre klerman, piske ou enn teknisien, ou enn exper ladan, e ou trouve ki efektivman, se bann ki pe apele, ki pa pe tann zot mem. Par kont, bann lezot dimoun pe tande. Donk, vwala, nou explik sa koumsa e nou kontigne, nou pa pe ankor gagn Yogita, pa kone, petet pa pou ena sa, sa mo kapav dir. E de tout fason, mo kapav dir ou ki ena bann gran levennman ki mo'nn dir mwa, mo pe rapel li koumsa zordi, hein. Ena inondasion dan Lind, ena inondasion dan Bangladesh, ena inondasion dan Pakistan, ena sid-est, enn bout, seki nou apel Lind, Pakistan e Bangladesh, ki enn sel enn lepok avan, e le sou-kontinan indien, kouma nou dir sa, ena enn inondasion, lamoson, enn bann rezon, e bann Bangladez osi dir ki ena enn posibilite ki enn dam inn kase e delo inn vinn rant dan Bangladesh, e zot inn, lemonn trouv sa ki Afer Etranzer de Bangladesh, le gouvernman de transision, pe pans pou avoy enn let aux autorités indiennes pou demann zot ki kan ena bann kiksoz koumsa, kouma dir, zot gagn letan, inpe letan pou zot gagn pa evakie, et cetera. Ena, anfin, mo pa kone kisannla ki responsab, me lamoson, prinsipal responsab. Nou osi, bann la pe koz osi boukou lor mpox, setadir sa viris monkeypox, e sa inn atak bann pei kouma Repiblik Popiler di Kongo, e apartir la, li fann fane partou, an Afrik di Sid e partou. Nou ena lapel. Alo? Alo, Bhai Habib, salam aleykoum. Wa aleykoum salam, zisteman, mo ti pe koz sa viris la, ala nou gagn dokter Samim Jogdali ki baze an Afrik di Sid. Yes, Samim. Zis enn ti explikasion lor seki pe arive atraver lemond avek mpox. Nou deza vini dan le 5 mintnan. OMS inn desid pou sanz de nom parski ena kanmem enn sertenn stigmatizasion par rapor a servi le term vendredi saint pou monkeypox. Donk la, nou finn ena bann ka ki finn sorti depi lepisant, lepisant li trouv li dan Lerepiblik Demokratik di Kongo. Seki nou bizin konpran, Bhai Habib, seki sa viris la, li finn detekte dan limin depi plis de 50 an mintnan. E so rezervwar, savedir plas kot li trouve e kot gagn pli boukou ka dan bann imin, li zeneralman arive dan Repiblik Demokratik di Kongo. E la, nou trouve ki le problem ki nou pe fer fas, seki li paret ki ena enn varyan, kouma nou kone, bann viris ki evolie sur le tan, ki kapav koz plis problem, ki kapav transmet pli rapidman, kouma nou apel Covid. Ena enn nouvo varyan ki emerze, e sa nouvo varyan la, li paret ena enn to de mortalite ki for. Pou le moman, l'OMS ek bann lotorite konserne pe dir ki li tourn otour de 3 poursan. Me mo panse li pli ba, parski ou kone dan Repiblik Demokratik di Kongo ek bann lezot pei otour, kouma Kenya, Burundi, kot ena bann ka, zot sistem de sante kanmem ase preker. Zot pena bann mwayin pou fer bann tes osi rapidman e osi fasilman. Donk, nou pe souzestim le nonb de ka ki ena. E mo panse sa souzestimasion la ek sa mank de kontrol pou sa viris la ki fer zordi nou gagn enn ka de sa nouvo varyan la ki finn ariv Lafrik, nou ena enn ka ki finn ariv an Azi. E la, tou resaman a Moris, ti ena enn madam otrisienn ki met an izolasion dan lopital Sofia, parski li ti ena bann problem kitane, bann sintom kitane. Me pou mwa, an analizan listorik di vwayaz de sa madam la, li pa vwayaz dan bann pei kot ena boukou ka, li pa an kontak avek personn ki finn vwayaz dan sa bann pei la, li tre sertennman, tre probableman, mo dir ki li pena sa maladi la. Sami? Eski sa ena, wi, wi, madam. Sami, enn ti kestion, hein. Sami, Dir mwa ki bann sintom e ki manier ou atrap sa, kouma dir, eski li atrape, par ki fason, eski si mo pa tro koste ek enn dimoun, mo res lwin, mo pa kone. Ou kapav donn mwa enn ti topo lor la. Wi, tre, tre, tre bonn kestion, Bayamir. An se ki konsern lakominikasion par rapor a sa deza fer. Ale, ale. Bann sintom, bann sintom, li parey kouma bann infeksion ki nou gagn zeneralman, li koumans ek lafiev, nou pou gagn bann sintom de lagrip. Defwa, li kapav donn nou bann problem respiratwar, li kapav donn nou bann malad latet, bann kourbatir. E le sintom le pli spesifik, Bayamir, ki arive enn ti tan dan linfeksion, se nou gagn bann seki dan langaz kreol, nou apel sa klos. Kone kan ou gagn klos, me nou gagn klos lor lapo, e li zeneralman arive dan bann rezion plis zenital e bann rezion lor lame, lor levant. E se sa sintom la, li la, kan li manifeste, kan nou teste dimoun. Seki dimoun bizin konpran, avan ki ena bann sintom kitane ki manifeste, li pa kapav teste enn dimoun parski li pa fiab. Ok? Parski la, lot kestion ki poz mwa, Bayamir, rapel mwa ankor, Kouma kelkenn li kontamine ou kelkenn, kouma nou kontamine, par ki manier, par, mo pa kone, se sa. Wi, dakor. Tre bonn kestion ankor, parski ou kone, mwa, kouma spesialis dan lavirolozi, e mo spesialis sirtou lor latransmision de bann viris. Si nou anvi minimiz risk, nou bizin konpran kouma li kontazie, kouma li transmet. E seki nou kapav, si nou kapav dir, Bayamir, li paret depi bann ka ki finn gagne, ki bizin enn kontak prolonze e enn kontak tre raprose, ki dimoun kapav transmet sa linfeksion la. Donk, se poukwa nou trouve, par exanp, dan Repiblik Demokratik di Kongo, ki bann travayez di sex finn propaz sa lepidemi la, pa selman dan Repiblik Demokratik di Kongo, me osi dan lot kote frontier, ki pre avek landrwa kot episant. Donk, ena enn tre gro eleman de kontak fizik ki manifeste, li pa kouma Covid, nou pa pou gagn li dan ler, nou pa pou gagn li dan delo, me kan nou pe rant an kontak fizik avek enn dimoun ki infekte, kan nou pe servi mem serviet, kan nou pe servi bann mem fasilite dablisyon, twalet, saldebin, se la kot ena enn tre gran risk de transmision. Donk, sa, se enpe, Mersi, mersi, dokter, hein, parski sa enn ki dimoun inn demande, kouma gagn sa, non? Wi. Me lasitiasion an Afrik di Sid, wi, me lasitiasion an Afrik di Sid, li pa, li pena bann ka, boukou de ka, ou li pena ka, kouma boukou. E an Afrik di Sid, a la fin de la semenn dernier, nou ti ena anviron enn trantenn de ka. Le to de mortalite an Afrik di Sid, li ase eleve. Le nomb de ka ki nou gagne, nou ti a trwa mor sur les 30 cas, savedir anviron 10%. E le problem an Afrik di Sid, Bayamir, se ki lamortalite dan bann dimoun ki gagn sa infeksion la, li arive zeneralman dan bann dimoun ki ena enn problem o nivo zot sistem iminiter. Dimoun kone, an Afrik di Sid, ena boukou dimoun vivan avek le VIH. Yes. Donk, li met lapopilasion, ou sa popilasion la, an zeneral, an Afrik di Sid e partou dan lemond, li an danze. Donk, se sirtou bann vie dimoun, bann dimoun ki ena bann problem o nivo zot sistem iminiter, bann maladi oto-iminn, kouma nou apel li, le VIH, ou bann kanser, ki pou fer bann maladi sever e ki a risk de mortalite par rapor a sa. Donk sa, se enpe lasitiasion an Afrik di Sid. Voilà, mersi boukou, dokter, mersi boukou, Chamine. E nou dir bann dimoun ki, voilà, ena a Moris bann lopital, ena, tcheke si ou santi sa bann sintom la, e al lopital, bann la pou fer bann tes, e ke nou swete ki, kouma le minister pe dir, kouma le minister de la Sante inn dir, kouma GIS, Government Information Services, inn dir ki il n'y a aucun cas jusqu'ici, e mo swete ki pa ariv kouma Covid, kan le ministre de la Santé, nou pa pe kriye parski se enn dram, le ministre de la Santé, Mister Jagutpal, li finn lor televizion pou li dir ki avek bann mezir nou pran, avek bann protokol nou met an plas, avek bann prosedir Pena okenn ka de Covid dan le pei. Pa mwins ki, petet mwins ki 1 er tan, le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, li vinn dir e li vinn anonse le trwa premie ka de Covid-19. Donk, mo espere ki ena enn meyer koordinasion ant le de, ant le PMO, ant le minister de la Sante e sirtou ant le minis ki, ou kone, zot ena labitid, depi kelke tan, depi enpe de tan, tap zepol, tap lestoma, mo pa kone, me aret fer sa, parski se enn zafer grav sa. E si arive ki bann problem la arive dan enn ti pei kouma kot nou, enn ti teritwar, e li pa bon. Donk, mo espere ki, mo pa pe dir li pe koz manti, zame, hein. Mo pe dir selman, rann enn servis, vinn pli kredib, fer bann zafer ki dimoun ena konfians lor ou. Mo pran lot apel. Alo? Wi, Bhai. Yes. Bonzour. Bonzour. Je veux dire ki, Dokter Jagutpal, Minis Jagutpal, inn donn leklersisman. Bhai Abid, li pe danse, li pe sante, dan song and dance. Kot li pou gagn letan vinn explik popilasion ki inplikasion ena avek sa, sa viris la, wi. Sa viris la. Wi. Mo dir mersi, mo dir mersi, dokter, ki tel kote, misie David, wi, petet David. Wi. Mo dir enn gran mersi, bravo. Omwin nou ena enn dimoun ki pe gid pou lapopilasion morisienn. E ki pe la pou kan Covid osi, ki pe donn bann konsey, vwala. Exakteman, vwala, vwala, vwala. Mo dir enn gran mersi, bravo. Hein, Bondie beni li ankor, li kontign donn nou bann ransegnman lor la. Ay, me la, Bhai Abid, mo, yes, mo dir, ti ena, seki mo aprann, hein, fun dance, right? Me la, mo trouv enn sosiokritik, pa pe defann sa, lanbasadris Lenn. Mo pa kone pou ki rezon pe defann, mo pa trouv okenn zournal pou sa fun dance la. E mo pa kone, nek enn video ki finn fer viral, me mo pa konpran kifer pe vinn defann. Si li enn bon zafer, si li enn bon zafer, pa bizin defann, si li enn move zafer, lerla ou vinn defann. E ou kone bann sosiokiltirel, kelkefwa, de ninport kel relizion, e, ah, wi, me sa, zot travay sa, zot rod enn rol, non? Apre, Bhai, si mwa, mo pe reprezant, va dir, mo pe reprezant enn pei. Wi. Mo pe reprezant Moris, mo pe reprezant mo katri Bruno. Wi. Mo bizin konn onor mo katri Bruno. Bien sir. Mo fer respekte mo katri Bruno. Si mo fer kiksoz de mal, lerla mo bizin vinn defann. Si mo pa fer kiksoz de mal, kifer mo bizin vinn defann? Apre sa, enn lot zafer, Bhai Abid. Ou kone kan nou dir, fode pa melanz politik avek larelizion. Se pa manti sa. Lezot ki la, afors ki kouyonn dimoun, lor nom politik, lor nom relizion, e zordi pa pe mem kone 6 milion dolar kot li ale. Ou ena rezon, sa ki mo dir ou, sosiokiltirel, se zisteman dan tou ena. Wi, exakteman. Me zordi zour, hein, polemik pe leve. Setadir, seki nou aprann atraver media, ki va dir 2019, inn kouyonn sertenn kominote, wi, ki va dir, vwala, sa pou zot, sa pou zot, sa pou zot, pa finn abouti, prosenn eleksion fini vini deryer laport, la pa pe kone la. Ti pa pou kouyonn lezot, lezot. Vwala, mersi, mersi boukou. Mersi boukou pou sa intervansion la. E mo zis met li kler ki, kouma dir, bann sosiokiltirel, e ti ena osi bann organizasion, enn debout ti ena Laba Kreol, e ena osi rol ki, anfin, bann dialog, bann soley deryer, bann kiksoz kot pe fer, bann relizie, e mo dir li bien, Legliz Katolik, li enn apar. Li pa, li invit ou, li pa vini, li invite, me ou napa pou fer okenn diskour. Si demin ena laniverser di profet Mohamed, kifer enn politisien pou vinn explik, pou koz lor la, li? li kontribie ki sa bann Maulana, bann Molvi? Eski le symbolisme de Ram et de Krishna, de Mahabharata, de Bhagavad Gita, bann politisien konn sa mie? Pa pou dir la, ki li Navin Ramgoolam. Non, ou vini, ou asize, met ou devan, met tapi rouz anba ou lipie si ou le. Me selman ou napa intervenir ditou. Al fer ou meeting dan landrwa meeting. Sinon, aret fer politik, vinn sadou, vinn bandit, vinn Maulana, vinn whatever ki ou anvi vini, me napa vinn fer servi relizion pou fer politik. Me al fer reynion, al fer kongre, ou pe donn enn minis, me al fer, ou fer inaugirasion, donn 50 000, pou dimoun vinn, inaugirasion lopital, kouma sa apel, lopital Flacq. Telman ou abitie donn bis. Finalman, ou pa pe fer kongre pou lemoman. Napa okenn kongre, meeting ki MSM and company pe fer. Me lerla ou ki pe kas la, ena enn lot, donn bis pou fer inaugirasion, kouma apel sa, lopital. Ah, se fer sa bann zafer la. Servi larzan piblik, servi enn inaugirasion lopital pou fer tousala pou gagn inpe sinpati, inpe regar, inpe latansion de la popilasion. Aret sa, mo bann konpatriot. Vinn inpe pli aktif dan la zesion de nou pei. Ah ben, an tou ka, lepep gagn deside li, e nou pa ankor gagn lopital. Donk, pourkwa lopital disparet? Anfin, mo pa kone ki ena arive, kar ena enn anpesman, e nou kone ena lapli la aktielman, ena bann anpesman, ena dernie, enn kou enn zafer arive, me nou swete ki pena nanye grav e ke li kapav bloke. E an tou ka, mo pe dir ou ki, bon, ena osi dan lapres etranzer azordi, yer, ena osi an Ikrenn, e lager, linvazion ris lor Ikrenn, e Ikrenn, so larme fer bann atak, bann kont-atak, e larme ris pa pe gagn latak, li pa fasil pou li, so koumadir gran zean pe vinn lager ek enn tipti, e be li pa pe kapav. E ena boukou, boukou kiksoz. Dan Pros-Orian, setadir Palestinn, Liban, finn ena bann latak de Hezbollah di Liban, finn ena bann kont-atak, atak, kont-atak, e lager la pe kontigne boukou, boukou, boukou. Aster nou pe al gagn Yogita avek, mo panse, avek enn ti retar. Alo? Alo? To la, tou sa. Me li koupe ankor, me nou pa la, mo pa kone ki ena arive, mwa. Eski Yogita ena enn problem ek telefonn laba kot li, e I don't know, kouma Angle dir, me kouma mo dir ou, ena sa osi, ena osi bann dimoun pe dir, mintnan, se preske, pa preske sir, me bann pronostik pe donn Kamala Harris, me ki pou bat Trump dan prosin eleksion, sa le 5 novam, wi, le 5 novam. E mwa, kan dimoun dimann mwa, mo dir li sa, mwa, Morisien, ki sa pou fer nou, Kamala Hassan, mo pa kone kouma li apele, Harris, Kamala Harris, me li dir ki napa pou ena okenn sanzman par rapor a lapolitik des États-Unis a legar de Israël. Seki le gouvernman Biden inn fer, seki Trump ti pe fer e ti pou fer si li vinn o pouvwar, se sera mem zafer, mem politik. Mo pa pou koz lor ki lien familial li ena avek Israël, mo pa pou koz lor la, me mo pe dir ki pou nou, pa fer okenn diferans. Eski li pou donn nou, li pou diskit ar nou lor souvrennte lor Chagos? Eski, mo pa kone, ena boukou, boukou bann kestion ki res poze. Quelle est la différence entre démocrate et, quelle différence ena entre sa madam la e Trump? Mo pa trouv okenn diferans, mwa. Ena bann ti nians, enn inpe ki, ou konn, kot trin. E Kama la, li inpe pli cool, inpe pli kalm, inpe mwin, trin pou kone, hein, bann la ki pe tap enn kout bal pou koz zourne, me ki'nn arive, nou pa swet li maler, me toujours est-il, il n'y a pas de différence en politique étrangère de manière générale à l'égard de Israël. Pandan lager Vietnam, parey, demokrat ou ninport ki, parey. E an se ki konsern lager kont bann pei de Lamerik Latin, de Lamerik di Sid, de Lamerik Santral, ki ti pe inpe tro kominis, inpe tro marxis, inpe tro nasionalis, et cetera. Me toulede ti pe fer mem politik. Mo krwar nou gagn, pa gagne. Non, me ena enn problem kelkepar avek so telefonn, hein. E mo pa kone, me enn pies sagrin, mo pa pe kapav, e mo trouv li, me telefonn la koupe. Mo pa kone. Pena par la ki pe koupe par la, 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 la. Me vwala, nou, pies sagrin, ki pa ena, pena. E zis ki, si pa pe kapav, li kapav avoy lor mo telefonn, mo kapav lir li, mwa. E nou gagn li la. Alo? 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 Be, mo tann boug la pe koze, apre mo kouma arive, petet ki ena bann telefonn, pa zis kot mo ki ena problem, hein, parski mo apel, nou nimero telefonn, se enn nimero, e zot konn li mintnan, e li touzour, li pa Maipi, li pa Mauritius Telecom, e nimero la, ou konn li bien, li 5 4 5 6 6 8 6 9, n'est-ce pas? Alor, 5 4 5 6 6 8 6 9, pou rapel. Dayer, zot konn li par ker aster la, me mo pa dir li, zot kone zot, e mo pa kone ki pe ariv Yomita ek so telefonn, me mo pa panse ki kot li sa, hein. Li for probab ek so telefonn. Me li ti kapav avoy lor mo telefonn, avoy mwa li, mo va tir de trwa bann extre, mo va dir li, mwa, si li pa pe kapav, mo pa kone, hein, I don't know, e dan se ka la, be, nou pena pou diskite, e nou kone ki dan Frans, par exanp, e ziska ler pa ankor kapav nom enn premie minis, kone an Frans, finn ena lezislativ, e le prezidan, li bizin nom enn premie minis, me ziska ler, li pa pe resi nom enn premie minis. Nou kone ki lextrem drwat inn fer enn bon skor, lextrem gos osi inn fer san dout meyer osi, e, be, nou pa kone. Me la osi, li parey. Misie Macron, me li, so politik, me mo pa kone, mwa, ki li pou get dan nou direksion, li pou tir bann baz ki ena dan Djibouti, et cetera. Non, zot tou parey sa, bann gran pwisans, bann siperpwisans, bann pwisans rezional kouma Lind, Lasinn, e mem zafer la. Zot la pou kontrol baz, kontrol sa rezion la net, sou pretex zot pe protez. Sou pretex lasekirite nasional de Moris, de, sipa, La Réunion, Comores, Seychelles, et cetera. Alor, zot prezan la e nou donn zot fasilite. Vwala. An retour, nou donn zot fasilite e an kontreparti, zot protez nou. Ki ou protez mwa kont ki? Explik mwa enn kou, bann Somalien ki debark dan Moris, al demann misie le Premie Minis avek le minis de la Defans e le minis de la Sekirite Nasional, ki manier bato Wakashio, inn rant dan nou delo intern. Mo pa pe koz zone ekonomik ekskliziv, dan nou sa intern. Li vinn kraz lor enn resif ou radar dan lepor, dan aeropor. E tou bann Coast Guard, avek tou bann fasilite ki ena, me ou ti resi kone, me si ti ena bann Somalien ou bann teroris ki ti vini, zot atak nou airport, zot pa kone ki ti kapav fer. Me si ou pe koz sekirite, ou mem ou pa pe kapav fer nanye, epi ki Indien pou vinn partou, me Indien, Sinwa, Amerikin, Angle, Franse, dan tou Moris pou fer nou teritwar. Non. Ah, rakont zistwar tou. Mo kone kan ou al fer reynion dan sertin landrwa, ou met sa bann dialog la, me la, al fer, pa fer. Dimoun met li bet. Seki ou krwar ki pou nou souvan parski li, mo pa kone mwa, parski li mem kominote, li mem kas, li mem kouler ek ou. Pa krwar sa ditou. E ena boukou levolision dan sa pei la, nek rann enn servis, nek zis kan parlman disout zordi, tanto parlman disout sipoze. Enn lexanp, demin gramatin, nou sot sou lari marse, ou mete kouma enn bann dimoun ki ve dir, pa kone nou, ka bolba, ki pou dir, ka kanbe, ki pou fer, sa dimoun la, li pou vinn exprim ouvertman so pozision, e li pa pou per, parski la li pe per. Tansion li fer enn aplikasion, tansion li fer sesi, li fer sela, e dimoun pou montre laverite, kouma ti arive an 2000, par exanp, ta, wi, dimoun vinn ba, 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 e sa ki mo pe dir, mo pa pe al fer okenn pronontik, mo pa get dan boul kristal e mo pena okenn lintansion promouvar X oubien Z, me selman kan ena enn kiksoz fos, mo dir ki li fos. Nou pa ankor gagn mem, me li ti kapav apel lor mo telefonn pou mo kapav kone ki pe arive, to pran telefonn la, to koz ar li. Me dan se ka la, les tonbe. Les tonbe, nou pa pe ariv ki ler la. Mo get enn kou ki ler inn arive, mwa, mo pa kone. Dir mwa enn kou ki ler inn arive la, inn ariv, be, inn ariv pre 5 minit reste pou, be, pou nou termine, mo pa krwar ki nou pou pran enn apel la, parski nou res zis 5 minit. Mo zis inform zot ki merkredi, nou pou ena nou lemision, e Plein Feu sur l'actualité. E se ma koleg e ami Zahira Raza ki abitie fer li, me li paret ki li inpe gripe, li inpe gagn problem lavwa, inn ale. Mo espere ki li resi retabli, li pou fer li, sinon mo pou pran ranplas li merkredi e nou pou fer enn lemision. E apre vandredi, nou pou ena enn lemision, seki nou apel Vandredi Politik, e mo deza, mo finn fini invit enn depite di Parti Travayis, e pena problem, li pou vinn dan nou studio, li pou reponn a de kestion, e apre la, lot dimans, nou retrouv ou pou koze nou tande, e mo espere ki, ba, minus bann ti problem teknik ki nou gagne, anfin, me nou gagn enn soulazman kanmem, ki bann dimoun ki pe telefonn nou, se zot ki pa tande, par kont, bann lezot dimoun tande. E sa, se enn soulazman. La, se, alo? Alo? Pepe, non, wi, non, non. Donk, vwala, nou pe ariv vreman alafin, pran kont. Bonjour Bay Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère de ce dimanche, le 25 août. Au Royaume-Uni, The Guardian pe koz lor lager dan les pays du Moyen-Orient. Le Hezbollah au Liban finn tir des centaines de missiles lor Israël kom repons a latak ki ti fer dan Beyrouth le mwa dernie, e sa ti koz lamor du chef militer Fouad Choukour. Israël pe kontratak le Liban avek enn bonbardman aerien. Touzour konsernan lager, ti ena enn esanz de 230 prizonie ant Larisi e Ikrenn resaman, e se Arab Emira Ini ki finn fer intermedier. Le Daily Mail, y compris plusieurs journaux internationaux, pe koz lor le meurtre passionnel de la touriste russe Zalia Shamigulova, âgée de 29 ans, à l'île Maurice. En France, Le Monde pe koz lor la crise politique précédant la nomination du Premier ministre, kot Mélenchon finn soumet enn ipotez d'un gouvernement de Lucie Castets sans membres de la France insoumise. À savoir ki depi zilye, apre rezilta des élections en France, pei la pa ankor resi nom enn nouvo Premie Minis. Le Monde pe osi koz lor premie vaksin ARN mesaze du laboratwar amerikin Moderna ki Lerop finn aprouve kont bann viris respiratwar pou protez bann personn aze de plis de 60 an. Leditoryal de Le Monde axe lor mpox, kot pe dir ki pou evite ki sa viris la propaze e vinn enn pandemi, pou bizin asire ki bann pei afrikin gagn akse o vaksin. An Inde, Times of India pe koz lor de santenn de migran de Linde, Nepal e Vietnam ki bloke dan laeropor de Brezil depi plizier semenn san akse a lanouritir e delo akoz bann problem de viza. A savwar ki Brezil finn vinn bien strik lor bann migran, sirtou ki zot servi lepei kom tranzit pou gagn akse avek Lamerik. Times of India pe osi koz lor inondasion ki finn frap le Bangladesh, avek 15 mor e 480 000 personn afekte. Le sef gouvernman interimer, Muhammad Yunus, ki an plas o Bangladesh, apre ki lapopilasion finn fors lansien rezim de Sheikh Hasina out, pe dir ki zot pe demande a se ki Lind fer zot kone an avans kan larg plis delo dan bann larivier ki pas par Bangladesh, pou ki kapav evit sertin katastrof dan lefitir. Times of India finn osi mansionn vizit di Premie Minis Narendra Modi an Ikrenn vandredi dernie pou trouv enn solision avek le prezidan Volodymyr Zelensky pou aret lager Ikrenn-Risi pou le bien-être de limanite. Daily Maverick an Afrik di Sid pe koz lor koripsion dan lepei, ena 91 ka konstriksion atraver lepei. Mafia ki pe opere pe teroriz bann lekol e pe fors zot ferme, bann gro proze pe abandone, e bann viktim e temwin pa pe rod ouver bann lanket, vi ki ena plizier polisie inplike ladan. Ozetazini, le Washington Post pe koz lor de astronot, Sunita Williams e Barry Wilmore, ki finn bloke an orbit dan stasion spasial depi zin, parski zot inn gagn problem teknik avek zot laparey Boeing Starliner. NASA pe dir ki se enn lot laparey SpaceX Dragon ki pou retourn zot ater an fevriye prosin. Vwala enpe seki pe pase dan lemond zordi. Mo swet zot tou enn bon dimans an konpagni de Bay Habib sur Mo Radio. Mwa, se bann de astronot inn kas, kouma dir, inn bloke dan lespas e ki aster la an fevriye ki pou resi amenn zot, me nou swete ki pou pas bien pou zot. Me vwala, nou finn ariv a lafin de not emision. Mo dir ou, be, bonn kontiniasion de set zourne de dimans. Mo nou retrouv zot merkredi lor moradio.com. Vwala. Eski Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Gro gro rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lesiel. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur